Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Aiban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Aiban Lemai saritu hari 5, 13 hari bulan 1, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Aiban enggau berita tu. Penduduk Sabah enggau Sarawak ba dalam Malaysia ukai agi berstatus negeri tang berstatus kandang menua tau ke wilayah. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah ke berduduk hari induk menua Indonesia pindah ke Kalimantan Timur ngujung ke penduduk Sabah enggau Sarawak jadi strategik agi endur diangkatnya di kandang pemansang ke baru. Ia kelalu nyadi Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Kandang Menua madah ke Perintah Penyerakup ti ditumbuh nyentuk ke saritu ngembuan obligasi undang-undang enggau moral ke cukup besar ngagai Sabah enggau Mega Sarawak. Tegalnya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid madah ke Sempekat Malaysia 1963 patut lengkas dipejalai ke. Ia madah Sarawak enggau Sabah patut bambi ulih hari pemansang di Kalimantan ngambil menua majak mansang jemahila. Kena 4 hari bulan 1 tu tadi, Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke bala tuai ke diatu patut bisi niat kena ngetan ke semangat Malaysia ba dalam MA63 kelimpah hari berbasa ke sempekatnya. Menteri Besar Megak madah ke agih belanja ke geran khas ungkup Sarawak enggau Sabah. Nitiah ke perkara 112D Perlembagaan Persekutuan patut dipansik ninting 5 tahun ngambil penyampaunya nitiah ke guna enggau peminta ke patut serta dipersetuju ngambil projek ke bungkus baruh 50 juta ringgit ba Sarawak enggau Sabah oleh diputus ke Perintah Menua ti belalau ke atur belanja. Penatai Pemisi Menua Sarawak diadang majak nambah nyentuk ke tahun 2025 ila. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke penatai Pemisi Menua Sarawak majak nambah ke hari tahun 2018. Ia madah bak tahun 2022, Sarawak mujur ngumpul hasil penatai pemisi semak 12 bilion ringgit. Nanti dibanding ke semak 10 bilion ringgit bak tahun 2021. Ini disebabkan oleh kita ada cara baru lah. Rezeki kita bertambah. Kemungkinan insyaAllah ia akan meningkat lagi hingga ke tahun 2025. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari maksud ke Jakuto buat pengerami kesyukuran Premier Sarawak bergulai enggau agensi-agensi Islam di Kuching demalam. Ngenang perkara bukai yang madah ke Perintah Sarawak nyediakan agih belanja ti besar kena numbuh ke pusat falak di Sarawak dikena ngelati ke pemansang ilmu astronomi kelebih lagi ngagai raban nembiak Islam. Nak ke diatu dua buah pusat falak udah ditumbuh ke ianya di Miri enggau Bintulu. Ia megak madah ke sukung ke sama dekat debrik ngambil palannya ditumbuh di Kuching dikena ngemansang serta ngerembai ke ilmu astronomi enggau jauh agi. Kod Miri sekali lagi dipilihnya di Palan Alai Ngatur Pengerami Muka Tahun Perundangan 2023 Sabah enggau Sarawak. Masuk edisi ke-19 Pengerami Muka Tahun Perundangan tu jadi pengawak besar reti bak dalam kalender Tahun Badan Kehakiman Sabah enggau Sarawak ke tanda muka tahun baru kehakiman 2023. Pengerami itu depun ke enggau pengawak bergambar, udahnya pengawak berjalai berbala mayuh ti betuai ke Ketua Hakim Negara Yang Amat Arif Tun Tengku Maimun Tuan Mat, Hakim Besar Sabah enggau Sarawak Yang Amat Arif Tan Sri Datuk Amar Abang Iskandar Abang Hashim, enggau Sapit Menteri Ba Upis Menteri Besar Undang-Undang enggau Reformasi Institusi Ram Kapal Singh. Pengawak berjalai berbala mayuh ti diatur ke nyauri pukul 7.30 pagi tu dipasuk kira 500 siku orang hari Fraternity Perundangan. Bas pemanjai edisi sebedau tu, pengeraminya diatur ngau cara bergintir buat sekedak kod bukai baka kod Sandakan ngau kod Tawau di Sabah, kelimpah hari kod Kuching, kod Miri, kod Sibu ngau kod Bintulu di Sarawak. Pengerami tu udah depun ke bak tahun 2004 di Kota Kinabalu, Sabah. Nitiah kerikut pengeraminya keterubahnya diatur ke Nyawari Sabah udah merdeka bak tahun 1963. Lalu berengkah di tahun 2009, pengerami tu majak mansang ngau program ke diatur bergulai sama ngau kod menua Sarawak. Kenyawarinya pengerami tu udah nyadi pengerami ti patut diatur nintiang tahun. Baka tahun-tahun sebedau tu, Batang Tuju Kaunsil Perundangan 2023 tu, ianya endur ngempuruk semua raban kehakiman dikena ngingat ke baru, langgur ngau berjalai ke pentadbiran keadilan, bas pemanjai tahun 2022, kelimpah hari nusun baru polisi, visi ngau misi tidak ada pejalai ke bas pemanjai tahun tu. Pemereti ati enggau sukung ari mensia mayuh endang beguna bendar kena ngangkatka pemanah tikas pelajar bala anak di menua ulu kelebih agi anak bansa Penan. Tu ulih diperatika ba sekula SK Long Kevok Baram ke diatu udah mansang ba dunya pelajar. Tu mega ulih dipeda ba sekeda alumni ari sekula menua ulu ti udah mujur nampung pelajar ngagai palan pelajar tinggi. Tu nyengkaum ngagai Palan Pematih Pengajar IPG lalu diatu mujur nyadi pengajar ba sekeda sekula di Sarawak. Kepala Pengajar SK Long Kevok, Angeline Rinley madahka pemujur nya asil ari sukung bala pentadbir, pengajar enggau PIBG sekula ke dulu suba lalu budaya nya diteruska nyentuk ke diatu. Tang batang pekara ti patut diasaika iya nya pemereti ati ti tinggi ke dikemeran raban bansa Penan di menua ulu ke nyau ari suba mega ngujungka bala anak sida mujur ba pekara pelajar. Komuniti di sini kita boleh katakan mereka adalah bangsa Penan yang kita boleh katakan sudah maju, sudah dari segi pendidikan mereka sudah terbuka, mereka dapat bekerja di luar, penerimaan mereka terhadap kemajuan itu sudah adalah. Kita boleh tengok di kampung mereka macam mana keadaan kampung mereka yang bersih dari segi pergaulan mereka, dari segi pekerjaan mereka hari-hari, kita sudah lihatlah macam Penan di Long Kevok ini yang datang ke SK Long Kevok ini mereka sudah Penan yang bangsa masyarakat Penan yang peribumi yang sudah maju lah. Bejaku pasal 126 iku nembiak ba SK Long Kevok ke diatu, Angeline ti megai 11 iku pengajar enggau 10 iku raban pelaksana AKP kenyau ari bulan 11 taun siti tu kemari, madahka bala nembiak ti landik ba bidang akademik enggau kokurikulum mega deka majak dikemansang. Kelimpah ari mujur ba pengawa lumba enggau main nyentuk ke tikas menua, sekeda nembiak taun 6 mega deka enggau ngambi peresa masuk sekula berasrama penuh bulan 2 tu ila. Iya mansutka jaku tu ngagai RTM lebuh program Kunjung Bantu Opis Pelajar Negeri Sarawak JPNS ke Sekula Pribumi Baram apin lama ke udah. Kejayaan anak-anak ini sebenarnya memang bersumberkan daripada kegigihan guru-guru. Ya. Dia jaranglah berlaku di mana anak-anak itu sendiri menonjol begitu dalam bidang-bidang tertentu, atletik ke, catur ke, bidang-bidang permainan ke. Di sebalik kejayaan anak-anak ini sebenarnya kita lihat adalah kegigihan dan kemahiran yang ada pada guru-guru lah. Direktor JPNS Datuk Dr. Azhar Ahmad benggak bisik nemuai ngagai rumah panjai Raban Bansa Penan Long Kevok endur manding ke buah penemu enggau juluk ati Raban Bansa tu. Antara isu ti bisik dikenatai ke Tuai Raban Bansa Long Kevok, Lucas, ianya pasal peminta numbuh ke kelas 4 enggau 5 dikena ngemudahkan anak sidak nyambung sekolah. K9 Long Bedian untuk di-upgrade. Kita minta sampai tingkatan 5 seboleh-bolehnya. Sebab ini masalah bagi kami dan bila kita itulah beberapa pelajar kita, anak-anak kita terpaksa tidak dapat melanjutkan sekolah. Kalau mereka pergi ke SMK itu tak apa. Bukan mereka tidak setuju, bukan mereka tidak bagi kerjasama, tetapi keadaan ini yang buat mereka terpaksa tidak dapat ke sekolah. Naka kediatu bala anak bak menuanya nyambung sekolah masuk pom 4 enggau 5 ngagai sekolah Tutuh Apoh SMK Long Lama, lalu bisi sekedak sidak nyambung ngagai SMK Tinjar enggau SMK Bakong. Lukas madah sekolahnya jauh serta berguna belanja ngujung ke bala anak sidak napik penanggul nyambung sekolah. Polis Miri muka sitik kertas pansik pasal kes batu nisan ba kubur Niang Bill Kayong ti udah derusak siku orang ti ndak bertanggungjawab. Berjaku buat sebengkah penerang Kepala Polis Pelilih Miri, ACP Alexson Naga Chabu madah ke kertas pansiknya dibuka nitiah ke Seksyen 427 Kanun Keseksaan. ACP Alexson madah ke sida udah nerima report pasal penerang ke dibantai ba laman Facebook The Borneo Post kena 11 hari bulan 1 tu tadi tingayan ke gambar batu nisan ba kubur Niang Bill Kayong udah dirusak. Nyalai polis ngelalau mensia mayuh ngambil ndak ngagak sebarang tanggap pasal kes tu. Lalu sebarang siapa ke bisi penerang pasal kes tu dipinta meri report ngagai balai polis ke Semak tau ke bertelefon ngagai pegawai penyiasat Sarjan Daviora Julaimi ngena lumur 085. 433730. Niang Bill Kayong tauka Muhammad Hasbi Abdullah, siku kaban politik Parti Keadilan Rakyat Miri, mati ditimbak orang ba simpang lampu trafik semak sebengkah supermarket ba Jalai Pintas Tudan Miri Kuala Beram kena 21 hari bulan 6 taun 2016. Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Zon 7 Limbang mujur nyelamat kereta tengkira ti berega lebih 220 juta ringgit maya penusah angus ke nyadi ba sepemanjai taun 2022. Kepala JBPM Zon 7 Limbang, Ramlan Marajan, taja pia madahka bomba ngerikodka penyampau pengerugi iya nya lebih 2 juta ringgit. Untuk Zon 7, untuk tahun 2022 sahaja kita telah mencatatkan kerugian sebanyak 2 juta. Dan angka ini merupakan satu angka yang sangat besar lah. Tapi berdasarkan daripada jumlah harta yang diselamatkan, ia merupakan hanyalah sebahagian 0.01%, iaitu daripada lebih kurang 2 juta, 220 juta harta yang telah diselamatkan. Iya madah penusah angus ti bepun ari kuasa karan nyadi siti ari kes angus ti bisi diripotka. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita maya kimpin pengelikun penusah angus beserimbai enggau pengerami Taun Baru China ke diatur ba Balai Bomba Limbang. Ngenang kimpin nya, iya ngelalau mensia mayuh ngambi seruran bejimat sereta bejaga dikena nyeliah penusah angus ari ti nyadi. Sama bisi disadung iya nya 200 iti surat penerang pasal nagang penusah angus enggau buah limau mandarin ngagai mensia mayuh. Sida ke bisi bala ditan ba rumah jil nyengkaum Palan Pemulai Pemanah Pendiau, Pusat Pemulihan Akhlak, Pusat Pemulihan Khas, Palan Tahanan Khas enggau Sekula Henry Geni dikemendarka nemuai ngabas beserimbai enggau pengerami Taun Baru China. Opis Jil ba sebengkah penerang sehari tu tadi madahka pengawa tu dulu agi diberi ngagai bansa China ti dikemendar ngabas betemu mua kena 24 enggau 25 hari bulan satu enggau kena 26 nyentuk ke 28 hari bulan satu chara online. Sida ti milih chara ngabas betunga mua patut nitihka atur baka jam ngabas iya nya belabuh ari pukul 8.15 minit pagi nyentukka pukul 4.15 minit lemai. Sida tu mega patut beperesa RT-PCR tauka ARTK antigen ti agi sah 3 hari sepengudah ngambi sampel enggau nadai tanda kena rampit sebedau datai ngabas. Sida tu mega dipinta mai kad ngabas enggau kad pengelala dikena ngemudahka pengawa sereta enda dikemendarka mai sebarang utai pakai enggau ai irup. Siku orang jil semina dikemendar nerima sekali aja penemuai ari diri sebilik lalu penemuai tu semina dikemendarka ngagai sida ke udah ngaga temu janji. Bisi tiga chara kena ngaga temu janji ngena sistem iVisit, iya nya ngelawa website www.prison.gov.my tauka betelipun enggau email tauka nganjung surat ngagai palan nya. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam hormat enggau salam perpaduan. Aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.